Good evening. Un dankscheen fa testimony sharing. Wie hauden de latste twee Sindach hauden wie hia jiedes Mol Teaching von Jebäd. Un vondoag haben wie dree Mol. Un näakjsten Sindach woa wie vea Mol haben. Äwa een Jebädsläwen. Woo saul ons Jebädsläwen looten? Un ekj mott uk bloos selfst toostonen, bekjanen, dit es kjeen soo sea aus to mie. Waut een Jebädsläwen saul sennen. Waut ekj grulich sea vemesst hab. Un ekj jleew uk nich eene Openboarunk jehaut äwa. Oba äwa un äwa rät de Bibel von bäden. Sajcht, woakt un bät, daut jie nich en Aunfechtunk faulen. Jesus jinkj bäden. Oba krakjt soo aus ekj aul säd, väle von ons, wie haben fa ons waut jebäden, wie kjrieen nich de Auntwuat, soo aus waut wie wullen. Un daut moakt ons meed von bäden. Foaken well wie dan bät to Sied stoppen. Jesus bäd dree Mol em Goaden un sien Jebäd wort nich jeauntwuat. Hee wull haben, daut Kuffel sull von am verbie gonen un daut wort nich. Muak eemol opp hia aum bäden, hee bäd aum Kjriez. Hee bäd noch fa de Menschen, waut aum Kjriez näajden. Wie haben no School jegonen, wie haben een Deel Jebäda utwendich jelieet. Ekj jleew, meist aule Schoolen haben Jebäda äwa rein utwendich jelieet. Vondoag wudd wie veleicht sajen, du hast kjeene Krauft bie, oba dan wist wie nich bäta, dan schauft et. Oba vondoag, wan du bäta weetst, best du uk fa mea veauntwuatlich. Foaken, wan wie bäden, spieet sikj daut soo, daut deit nuscht, nich soo? Wiels Relijoon haft kjeene Krauft un Relijoon haft ons enjebilt, wie sent mau oame Sinda. Wan du met dee Aufsecht no Jesus kjemst, bäden, daut ekj sie, ekj kom hia aus een oama Sinda, dan sust du uk nich mea räakjnen, waut doa irjentwaut passieren woat. Wan Jesus nant die, du best een Heilja. Jesus sajcht, hee haft die Autoritäet jejäft. Lukas Kapitel 10, Varsch 19 sajcht, Jesus sajcht to siene Jinja: Kjikjt eemol, ekj hab junt Krauft jejäft, opp Schlangen un Skorpionen romtogonen un äwa dän Fient siene Jewault to stonen. Un junt woat daut nuscht schoden. Woo väl von ons Läwen, en ons Läwen sent nich Schlangen un Skorpionen un Storms en ons Läwen jewast? Oba Jesus sajcht, ekj hab junt Krauft jejäft, doa äwa to stonen. De Storm kaun die nich dolnämen. Dee latste schlajchte Tiet, waut, Season, waut du jehaut hast, dee haft die nich doot jemoakt. Wan Gott es noch emol aun diene Sied. Gott fajcht fa die. Gott well nich haben, daut du saust opphieren met fajchten. Wie wellen vondoag wada kjikjen, von Jebäd es. Un nu jo, wie kjikjen von Efeesa Kapitel 6. Efeesa Kapitel 6, Varsch 12, daut sajcht: Wiels jie haben nich emol met Fleesch un Bloot to kjamfen, oba jäajen jewaultje beese Jeista von de Himmelswelten un met Jewaulten un Harschoften von de Diestre, von em Diestren, dee äwa de Welt harschen. Hee sajcht, wie haben nich bloos met Menschen to kjamfen. Väl Menschen, dee es bees to ons un wie wellen dän Mensch triumphieren, nich soo? Oba von wäm es de Mensch jedräwen, waut bees es to ons? Dee es vom beesen Fient jedräwen. Soo, wie haben nich met, hee sajcht, wie haben nich met Fleesch un Bloot to kjamfen. Un wan du woascht met Fleesch un Bloot kjamfen, woascht du sea woarschienlich vespälen. Oba wan du woascht Jesus to Help nämen, dan woascht du aun de Jewennstkaunt sennen. Fa ons, wie sajen, oba ekj hab aul soo un soo lang jebät, noch es nuscht passieet. Dit es Aufschnett, waut ons hia lieren. Wie sellen stonen bliewen aum Gloowen. Nich biejäwen. Foaken sitt et en onse Famielje veleicht soo, daut rutscht aules rauf en de Hal nenn. Oba wan du woascht stonen bliewen opp dien Gloowen, daut woat nich en de Hal nenn rutschen. De 13. Varsch sajcht: Nämt aule Jewäaren, dee Gott junt haft, daut jie utrechten kjennen, waut daut brukt, bestonen to kjennen, wan de beese Dach kjemt. Wäa haft mol aul een beesen Dach en sien Läwen jehaut? Wie haben veleicht, waut bie die een beesa Dach es, daut woat bie mie veleicht aul een scheena Dach sennen. Jleefst du mie daut? Daut es de domste Dach veleicht, waut du hast kjanen jelieet. Ekj weet, Stanley siene Judy haft mie mol sea väl doamet jelieet. Daut wia een Stootje no daut, waut miene Fru wia to Doot jekomen un wie dochten aula, wie jinjen meist doot. Un dan wia Stanley, von sien Frint, doa storf eene Grootmama, un dän jinkj daut schlajchta aus ons deed. Un Stanley lachad daut, hee wenscht, hee haud mol bloos jan Mensch sien Trubbel, wia eene oole Grootmama, waut jestorwen wia. Dan säd Stanley siene Fru, wie sullen mol kjikjen. Daut wia daut schwoaste, waut dee Mensch ever haud derchjemoakt. Doawäajen wia dän daut soo väl schwoara. Dee haud noch nie nich ever waut Schwoaret derchjemoakt. Wie hauden aul mea schwoare Dinja jehaut, bat hia, daut ons Jelt nu aul wudd scheen loten. Hast du mol eenen aundren Mensch jeschekjt, dee waut haud un jaumad wäajen een kjlienet Dinkj? Un du dochst soo, Maun, ekj wensch, daut wia aules wajch, waut Trubbel haud. Trubbel, doawäajen saj ekj, waut fa die een schlajchta Dach kaun sennen, ekj mucht mie wenschen, wan daut bloos fa mie jewast, daut wudd sennen aul scheena jewast. De 14. Varsch sajcht, stot faust. Un daut, waut wie hia äwa un äwa sajen, daut sajcht, stot faust. Wan Gott daut vesproaken haft, dan sell wie doa bowen stonen bliewen. Sajcht, stot faust met de Woarheit om junt aus eenen Gort un de Jerajchtichkjeit fa junt aus eenen Brostschilt. Wie sellen faust stonen. Kornelius, hee bäd doa. Een Enjel, Gott schekjt een Enjel no Petrus un Petrus sull gonen no Kornelius un hee sajcht, Kornelius un sien Hus worden jerat. Wan de Bibel daut vesprakjt, daut du un dien Hus kjennen jerat woaren, Josua säd, oba ekj un mien Hus, wie woaren däm Harn deenen. Doa sell wie bowen stonen bliewen. Doa sell wie faust bowen stonen, diene Kjinja. Ekj sie mie secha, daut jeft kjeene Mama, daut kjeene Papa, waut nervous haft fa äare Kjinja jebät, waut siene Kjinja jebät. Un wie haben veleicht fa Moonaten jebät, un wie sitten, daut moakt kjeenen Unjascheet. Wanea sell wie opphieren met bäden? Never. Aus eene Kjoakj, wie sellen woaken un bäden. Un ekj bäd, een Jebädsläwen kjemt, daut endat sikj nich äwa Nacht. Un daut kost die uk nich bloos, boom, nu bäd ekj fa Läwenstiet. Un nu bäd ekj fa 2 Stunden Dach. Een Jebädsläwen, wan jie daut nich haben, daut mott een Mensch sikj aunwanen, daut mott een Mensch sikj lieren. Opp Enjlisch es daut jesajcht, mott jedeveloped. Wan ekj nu denkj, ekj well gonen bäden fa 2 Stunden. Well, daut es een Gruel, wan ekj daut nich kaun. Hia 2 Stunden bäden, ekj kaun 15 Minuten eejentlich fa de gaunze Welt jebät. Een Jebädsläwen es, wie kjennen uk bloos mol setten un Gott horchen. Waut haft Gott, waut sajcht Gott to die? Een Jebädsläwen woat die moaken jehuarsom wellen sennen to Gott sien Wuat. De 15. Varsch sajcht, daut Evangelium, daut däm Fräd brinjt, trakjt aun soo aus Schoo opp june Feet. Äwa aules nämt dän Gloowen aus eenen Schilt, wua de Beese met siene brennende Pielen nich derchscheeten kaun. See, de Gloowen sell wie aunnämen aus een Schilt, wua de beese Fient nich derchscheeten kaun. Wie weeten, de beese Fient es en jieda Mensch sien Läwen, es de bennen, dee well die venichten. Un waut es de beese Fient rein gaunz daut dollste hinjaraun en dien Läwen nu? Daut du nich bäden saust. Daut du nich Jemeenschoft saust met Gott haben. Wan de Fient haft foaken een Mensch erläft, ekj well bloos von mien ieejnet Läwen sajen. Wua ekj eemol saj ekj wia oajch, oba de Fient, daut latste waut de Fient well haben, ekj saul nich bie mie bäden. Wan dan woat Gott hia uk en disen Krauns dan komen, dan woat daut Trubbel sennen fa am. Wan du ooda ekj, du best hia doll jeworden met diene Fru ooda met diene Kjinja ooda irjentwäm. Un dan soo met de Tipp dol saut un bäden, woo leicht es daut? Hab ekj nich jefungen? Dise Wäakj, ekj fruach eenen Jung, een 21 Joa, ekj säd: "Hey, waut deist du soon Dach, wan du, nä, weetst, du hast die vesindicht jäajen Gott un du weetst, daut soo es, du hast, jeist en diene Stow nenn, du woascht bäden." Ekj säd: "Waut es daut? Du weetst soo gaunz von, du hast vondoag jesindicht." Well, sajcht hee, soon Dach bäd ekj, dan läs ekj bloos Bibel, bat ekj mie bäta feel, dan go ekj bloos schlopen. Adam un Eva, wan dee gonen, wia, dee hauden jesindicht. Gott kjeem no an, wull met an spazieren. Krakjt deeselwje Tiet, oba wäa wia fuat? Adam un Eva hauden sikj vestoaken. Daut deit vondoag dän Dach noch, oba soo, wan wie jesindicht haben, un dan stal ekj mie een poa aun de Uagen kjikjen un saj, ekj sie oajch, oba ekj hab daut fixen, dan bloos soo en de Schlopen to gonen un daut auftorutschen un dan daut woat noch irjentwua wada opphieren. Daut darf nich bloos een Partner sennen, daut kjennen onse Kjinja sennen, daut kjennen Kjoakjfrind sennen, daut kjennen Famielje sennen. Oba daut Bäden es dan nich mea soo leicht. Jebädsläwen fieren es, du motst die disciplining. Waut saj wie disciplining opp Dietsch? Jehuarsom äwa daut wie woaren, okay, ekj hab vondoag, wie sellen eene Tiet haben met Gott, nich soo? Du moakst eene Tiet, een Appointment met aundre Menschen, dee holst du. Wuarom wudden wie nich met Gott uk een Appointment haben un dee uk hoolen? Wiels jo, wie sent soo drock. Weetst du, daut es nich een Väajäwen. Wan du nich Tiet hast toom bäden, un wan ekj nich Tiet hab toom bäden, daut meent soo väl, daut es Sind en mien Läwen, waut ekj well nich, wiels ekj feel mie schuldich. Krakjt aus von ons sent aul jeworden. Dit deit veleicht mea wee. Väl Menschen sajen, de Welt es soo busy jeworden, weetst du nich, woo busy, woo drock daut es? Jo, oba wan du nich Tiet hast toom bäden, daut meent soo väl, daut es Sind en dien Läwen. Dan fält doa Sind opptoriemen. Weetst du, woo schauft Sind opptoriemen? Jebäd. Un woo bäd wie? Von wua bäd wie? Von doa, wua wie jewant sent, ooda von wua ekj dan noch emol jelieet hab, wua ekj bloos, ekj sie uk mau bloos dis Mensch. Ooda veleicht haft de Kjoakj die daut jelieet, du best mau bloos dee Mensch. Dan hast du daut aunjenomen, ekj sie uk mau bloos dis Mensch. Soo, daut hab wie aule jedonen. Un veleicht hab wie daut uk aul to aundre Menschen jedonen. Un mien Jebäd es, daut wie woaren een Jebädsläwen finjen, wua wie woaren een Jebädsläwen fieren, een Jebädsläwen uk läwen. Nich bloos een Jebädsläwen, nich bloos bäden, oba daut de Jebäda uk läwen, waut wie vefroagen. Wua wie woaren kjikjen, waut sajcht de Bibel? Wan de Bibel daut sajcht, dan es daut krakjt waut de Prädja sajcht. De Prädja kaun oajch sennen, oba de Bibel kaun nich. Un krakjt soo aus em Testimony hia, wan wie aunfangen, supernatural aunkomen, wie sent doa aum Winkjla romjejoacht, wie haben beese Macht, dee äwa de Welt jebungen. Daut sajcht, wie haben nich met Fleesch un Bloot to kjamfen, oba met principalities, sajcht daut opp Enjlisch. Un principalities, ekj weet nich, aus jie weeten, waut daut sent. Wäa kaun mie uthalpen, een dietschet Wuat fa principalities? Beese Macht doa em Himmel, sajcht daut hia. Daut es eene beese Macht. Un wie sent hia Menschen bie, wie sent von Paraguay ooda veleicht von Bolivia. Jo, wie haben hia Menschen bie von Paraguay, uk von Bolivia, uk von Mexiko. Un wie sent aules dietsche Menschen. Oba en Mexiko wia eene Sind, dee harscht doa sea stoakj äwa een Dinkj. Doa wia een, daut es een territorial spirit, waut de Jeist, waut doa aun de Jeista Welt harscht, daut äwa de Religion, waut doa wia. Wie sent vondoag, woo relijeese Jeista harschen doonen. Äwa certain areas. Wan wie wudden sajen, äwa Winkler un Steinbach, waut emma. Woo relijeese Jeista doa harschen doonen. Oba en Bolivien wia uk dietsche Menschen un doa wia de Jeist, oba de Jeist aundasch. Un en Paraguay wia uk dietsche Menschen un doa oba de Jeist noch aundasch. The territorial spirit. Un hia rät daut, Paulus rät nich von Gott kjast dän dol un Gott kjast dän ut. Ekj hab daut schentlich jedonen. Wie joagen om Winkler rom un plenjaden doa aule Wäaj, aule Lüe, un säden, hia haft nich een beesa Jeist mea aun to komen. Un ekj hab nich Frieheit, opp dien property rom to mesten, want jieda eena haft Frieheit, beese Jeista auftojoagen ooda to haben. Oba krakjt soo aus wie em Zeichnis aul hieren, wie mesten mank aundre Ieed rom, wua wie goanich Frieheit hauden. Un daut jeef ons foaken soo väl Trubbel. Oba opp dien Hoff sitst du, hast du authority. Daut du dän beesen Fient, Efeesa Kapitel 4, Varsch 27 sajcht, jeff dän beesen Fient kjeene Macht. Oba ekj saul mien Hus, un ekj bäd äwa mien Hus un nich bloos eemol dit Joa, eemol de Moonat, daut doo ekj jiede Wäakj. Sie ekj dan vollkomen aun. Oba de Fient well, hee es froo, aus wie eemol eene Sind jedonen haben, daut wie dan woaren ons von Gott wajchschuwen. Wan du met Sind strugglen deist vondoag, ekj hab Rot fa die. Ran no Jesus met die. Dee sitt doa aun de Welt. Wuarom woa wie ons dan proowen to vestäakjen? Wiels es natieelich von Mensch, waut wie ons dan proowen to vekrupen. Un wan wie een Dach, wie haben nich jebät haben, dän näakjsten Dach, dan komen wie un sajen, hey, ekj sie soo sorry, ekj hab jistren nich jebät, nich soo? Ekj jleew nich, waut Gott opp velangt. Wan jie june Kjinja haben, dee woa ekj nich seenen, dee sajen, I miss you, nich soo? Wie bangen ons no dee. Un krakjt soo, wie sellen dän näakjsten Dach nich komen, hey, hello, yes, I miss you. Mie fält die. Ekj well nich onen die. Wie daut sajcht, de 17. Varsch, june Radunk sat junt opp soo aus een Hoot, un Gott sien Wuat aus een Schwieet, daut de Jeist junt jeft. Soo Gott sien Wuat es een Schwieet. Hia es Jeschar, hia sent weapons, waut wie brucken kjennen. Tja, wie seenen, wie foaken em Kjrich. Doa woat bloos grulich sennen. Wan Ukraine aunfangt met Kjrich, wanea wada een Dach, waut jie nich waut hieren von dee? Jieda Dach, nich soo? Israel, wan dee aunjegräpen worden, doa wia Dach fa Dach fa Dach fa Dach, doa wia aules waut doa schrieech. Kjrich, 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 Kjrich. Daut deit bloos soo un soo un soo lang, dan hieet daut opp. Wan du Trubbel en dien Läwen hast, en diene Famielje hast, een Mensch kjemt verbie un sajcht: "Hey, ekj bäd fa die." Daut es eene goode Idee. Opp Enjlisch sajen see: "Our thoughts and prayers are with you." Oba wan wie wellen gaunz ieelich sennen, woo foaken hast du daut aul to een aundren Mensch jesajcht un du hast oba fa am nich jebät? Ekj sie schuldich, gaunz plaut von daut. Woa wie daut nich sajen, wan wie daut nich doonen wellen? Woo lang steist du aun, du sitst, somebody haft een Problem em Läwen. Woo lang steist du aun fa dän Mensch? Wanea jefst du opp? Statistik sajcht, 14 Doag es opp daut mieeschte, wua Menschen woaren aunhoolen bliewen un jie bäden eena fa dän aundren. Oba no 14 Doag, dan woat daut leicht. Krakjt soo aus wie hia, daut Kjrich, daut woat leichta. Ooda nich, wie hia nich, daut Kjrich leichta woat, oba doa woat weinja von jerät, doa woat weinja fa jebät. Un wan du opphieescht met bäden, waut deist du dan? Bloos gaunz ieelich sennen. Wan du opphieescht met bäden, dan jefst du dän beesen Fient Macht. Aus eene Mama, woo foaken hast du aul fa diene Kjinja jebät un du denkjst soo: "Hia passieet bloos nuscht"? Ooda aus een Voda. Wan du kaust seenen, waut doa passieet wia, ooda du hast fa dien Partner jebät. Wan du kaust seenen, waut doa passieet wia, wan du nich jebät hast, ekj jleew, wie wudden ons grulen. 'Cause de Moment, ekj hab foaken wult oppjäwen, un dan jesajcht: "Man, mie es daut äwen schod, waut wie dis Jung haben." Dan läwd miene Fru noch un säd: "Weetst waut, Don, du woascht vondoag, du schlopen jetzt, woascht du repenten fa dit. Bie ons woat vondoag, du woascht vondoag nich schlopen, oba du woascht Buße doonen haben fa dit." Un see bleef doa stonen, wiels ekj daut deed. Sajcht see: "Dee Jung woat die noch mol gaunz daut mieeschte fälen." Oba woo foaken sent wie nich, daut wie wellen oppjäwen, mol aufswitchen. Oba wan du aufswitchst, wäa switcht dan aun? Dan switcht de beese Fient aun. Oba soo lang du nich aufswitchst, du tweschen steist, kaun de beese Fient nich aunswitchen. De 18. Varsch sajcht: "Un daut doot aula em Jebäd un bät Gott om Help. Bät emma, wan de Jeist junt doatoo aunmont." Wäa es hia schuldich? Daut sajcht: "Bät emma, wan de Jeist junt doatoo aunmont." Woo foaken bäd ekj nich, wan de Jeist sajcht, ekj saul bäden? Wie haben soo väl Zeichnis aul jehieet von Menschen. De Jeist haft dee jemont to bäden fa een Maun, ooda fa een Kjint, irjentwua. Un de Mama es fuaz jegonen bäden. Poa Stunden wieda, ooda een poa Doag lota woat see aun: "Hey, daut es fa mien Maun, somebody dreid krakjt ver, un dee woat haben een grootet Accident, wiels ekj nich jebät haud." Un ekj hab een Zeichnis jehieet verje Wäakj, de Mama haud daut sea opp daut Hoat, see sull gonen fa Jung bäden. Oba nu fuaz, nich boolt. De Jung steit somewhere opp de Bräj, well doa rauf hopsen. Eene huage Bräj, well sikj daut Läwen nämen. Un de Mama steit tus aun. Eene Wäakj wieda frajchst du dän Jung: "Waut deetst du Dinjsdach zemorjes, Klock 7?" Dan sajcht de Jung: "Daut woa ekj die niemols sajen." Dan sajchst du: "It's okay." Oba nu es de Jung nieschierich. Haft hee irjentwäa Bilda jenomen von mie? Wan ekj doaropp hopsen well. Weetst, eene Mama haft eene Connection met äare Kjinja, soo aus kjeen aundra haft. Aus dien Kjint daut woat die vetalen? Eene Mama kaun soo leicht vetalen. Dee sitt hinja de Kjinja äare Uagenbauls. Hab ekj selfst foaken utjefungen. Eene Mama, waut leicht vetalen es, es nich eene soo schnelle Mama. 'Cause dee weet noch emma, waut daut Jesecht sitt, wan daut Woarheit rät. Un de Jinja wundaden, wäa haft daut aufjenomen? Krakjt soo aus Jung, hee wundat, wäa haud daut jeseenen, waut hee doa doonen wull. Wiels de Mama haft dee 9 Moonat jedroagen, dee weet een Deel aun dee aun, aus du weetst. Waut sajcht, un dit daut aula em Jebäd, un bät Gott, na, ekj hab 17 noch nich foadich. June Radunk es, sat junt opp aus een Hoot, un Gott sien Wuat aus een Schwieet, jo, daut hab ekj jeläst. Daut de Jeist junt jeft. Dit doot aula em Jebäd un bät Gott om Help. Bät emma, wan de Jeist junt doatoo aunmont. Daut es hia soo wie äwa un äwa, woo wie Gott bäden sellen. Jesus jinkj doano äwa em Boajch bäden. Veleicht nu hab wie soo woll Prachren em Jebäd emma. Matäus Kapitel 18, Varsch 20 sajcht, wua twee ooda dree sikj äwa eenich woaren, dee kjennen froagen, waut dee wellen, un daut woaren dee kjrieen. Wie sellen enstonen em Jebäd. Woo foaken aus Elren em Heim kjenn wie seenen, wan wie nich jebät hauden, wua wudden onse Kjinja vondoag sennen? Wan diene Mama nich jebät haud, wua wurscht du sennen? Wan diene Grootmama nich jebät haud, wua wurscht du sennen? Onse Jebäda woaren Gott nich endren, oba Jebäda woaren dee rom ons woaren endren. Un de Kjoakj, waut doa nich bät, es nich ne Kjoakj. Un ekj kaun bloos sajen, woo wiet. Ekj bruck nich no aundre Kjoakjen kjikjen, oba soo wie ons aus Menschheit, ekj included, enjeschlopen, wua wie nich bäden. Wan du bäden deist, daut deit dän beesen Fient aunjriepen. Daut latste Dinkj es, waut de beese Fient well haben, waut du bäden deist. Wan, du kaust hia nuscht met doonen, wan du bätst, Gott woat auntwuaden. Un wan Gott nich woat dän soon Wajch auntwuaden, waut du west haben, Gott woat opp een Wajch auntwuaden, wua Gott, du woascht auntwuaden, Gott es still noch met mie, wan ekj uk nich mienen Wajch kjrie. Un dan opp eemol es Läwen nich mea eensom. Dan opp eemol fangt Läwen aun scheen to gonen. Ekj säd ieescht, ekj feel mie eemol schuldich, daut mie Läwen scheen jinkj. Dise Wäakj wia Graduation un miene jinjste Dochta, dee graduated, un wie fuaren no de Parade. Un wie Bilda jenomen un jeblost un jeronen. Un ekj feel mie schuldich, daut ekj doa stunt un schrieech fa miene Dochta. Miene Mama, äare Mama sull doa sennen. Wie sent nu, wua wie nu sent. Nich, wua ekj wudd jleichen to sennen. Waut ekj daut hia finj, de 19. Varsch sajcht, bät uk fa mie, daut ekj nich, bät uk fa mie, daut ekj mucht brow jenuach sennen, daut Jeheemnis vom Evangelium soo to prädjen, aus ekj daut jehieet. Paulus sajcht, bät fa mie, daut ekj woa brow jenuach sennen, wie hia daut näakjsten Varsch, wuatoo ekj jeschekjt sie un nu uk met Kjäden jebungen. Hee bäd, Paulus säd nich, daut see sullen fa am bäden, daut hee wudd von de Kjäden loskomen. Paulus bäd nich, daut see sullen fa am bäden, daut hee wudd vom Jesaz loskomen. Oba Paulus bäd, daut hee wudd brow jenuach sennen, de Woarheit to sajen. Foaken es daut uk leicht, een aundra Mensch de Woarheit to sajen. Oba schuldich best du doch. Von waut fa Aufsecht bäd ekj? Woa ekj mau bloos een schwaka Mensch sie, ooda bäd ekj von de Aufsecht, ekj hab Jesus met mie? Wan du von de Aufsecht bäden woascht, daut ekj hab Jesus met mie, dan sent Dinja mäajlich. Efeesa Kapitel 4, Varsch 13 sajcht, ekj kaun aules derch däm, dee mie majchtich moakt, Christus. Oba woo wiet lot ekj Christus doa nenn? Saj mol, aunfangen Mexiko Liera to sennen, daut wia de Varsch, waut jieda Kjint daut ieeschte must utwendich lieren. Bie een Wäakj, dee must aula weeten, Efeesa 4, 13, dan wist, ekj vemag aules derch däm, dee mie majchtich moakt, Christus. Un daut lieed ekj, okay, wan daut schwoa es to lieren, du hast een Varsch, waut die halpt. Daut kaust du. Nu, wia eena mie aul, dee jlikjt bloos grulich sea schlajcht Baseball to spälen. Dee haud noch never dän Baul jetroffen. Dee bät sikj dreemol bät un dan wia utjebät. Un dee road, wan dee Kjinja wullen Baseball spälen. Un ekj wia een Pitcher un mie jaumad daut bloos emma, wan dee mie aul, wan dee no Bad kjeem, dee trof dän Baul never. Een Dach, ekj wia een Pitcher, un ekj hab no Bad, un daut es dit. Un ekj hab de Uagen too un dan sajcht see, bloos unja äa Bad. Ekj vemag aules derch däm, dee mie majchtich moakt, Christus. Ekj kaun aules doonen derch däm, dee mie majchtich moakt, Christus. Dan funk ekj aun to flautren. Nu woat hee dän Baul nich trafen, waut woat daut met däm Mejal Gloowen jäwen? Dee haft noch never een Baul jetroffen. Ekj deed gaunz no, ekj leet dän Baul bloos, leet dän Baul loos. Un de Baul fua äwa de School un de Mejal haud een Home Run. Doa wia väl mea Gloowen bie de Mejal bennen aus bie disen onjleewjen Teacher. Dee neem daut biem Gloowen un dee haft never mea complained äwa Baseball spälen. Oba doa sell wie uk bowen stonen. Daut wie daut weeten. Wan ekj well bäden gonen, wan ekj bloos go bäden, om uttofinjen, waut woat jäwen, waut woat jäwen, absolut krakjt nuscht. Ekj laus mol een Buak en Russlaunt, daut wia sea drieech, nu wudden see biem Prädja toopkomen toom bäden. Verein. Een Dach zemorjes. Un see zemorjes, wudden see aula toopkomen biem Prädja enne Garage. Un dan wudden see bäden verein. Dan kjeemen de Lied aula toop zemorjes, un daut tiedich, doa noch tiedich, un daut sea heet. Un doa kjeem een kjlienet 6 Joa Mejal, dee haud een Räajenschirm met. Dan sajcht de Prädja: "Waut es met dän?" "Na, ekj well nich no dän Hus gonen. Wie gonen hia verein bäden." Un dee lacht daut aula. Oba wan dee no Hus gonen, bloos daut kjliene Mejal, dee rajcht nich nopp, wan dee haft een Räajenschirm met. Dee kjeemen räakjnen doamet, daut äa Jebäd woat waut doonen. Räakjenst du doamet, waut dien Jebäd woat waut doonen? Wan nich, dan sellen Dinja changen, dan sell wie met räakjnen. Daut woat waut doonen, wan ekj bäden woa. Kolossa 2, Varsch 15 sajcht Jesus, hee haft de beese Macht faustjenomen un fuatjefieet. Daut es oppjeriet met. Dän Schultschien, waut hee jäajen ons haud, haft hee utjestrekjt. 1. Johanes Kapitel 3 sajcht, Jesus kjeem dän beesen Fient siene Woakj kaputt to schekjen. Jesus schekjt nich dän beesen Fient kaputt, oba hee kjeem de Woakj kaputt to schekjen. Du un ekj kjennen nich dän beesen Fient kaputt schekjen, oba de Woakj, waut hee doonen well, dee kjenn wie kaputt schekjen. Wan Jesus sajcht, dee waut aun mie jleewen, woat uk daut doonen, waut ekj doo. Daut es Tiet, daut wie woaren aus eene Kjoakj trigj opp de Kjnees komen. Von opp onse Kjnees aunfangen to fechten. Un doa steit een Mensch, een Mensch Siel. Paulus säd uk nich, daut see sullen sikj ver de Bom kjrieen. Un de territorial spirits dolbommen. Haft hee ons uk kjeen Rajcht jejäft. Wie haben ons met onse Kjnees un de Mul toom prädjen. Wan Paulus sajcht, bät fa mie, wiels ekj woa brow jenuach sennen, daut ekj woa mie woagen, de Woarheit to sajen, even wan ekj uk jebungen sie. Soo, Paulus bät, daut wie eene Jeläajenheit sennen, Menschen von Jesus to vetalen. Daut wie woaren dise weapons auntrakjen. Un foaken saj, waut sent de Jewäa von Gott? Wiels Jesus sien Nomen es een Jewäa. Wan du beese Jeista utdriewen deist, unja waut fa Nomen komen dee rut? Unja Nomen von Jesus. Un väle Menschen haben sea Angst ver Nomen von Jesus. Ekj weet, ekj haud mol eemol, ekj hab bie mie aun de Däa aun, un direkt bie de Doorbell, direkt een Pienig. Un ekj wull aun de Däa, un ekj haud daut Mensch noch never jeseenen. Un sajcht hee, es daut hia opp eene Städ, wua see beese Jeista utdriewen? Ekj saj, oh jo. See musten aunkomen. Oba dee haud Finjanäajel jefoaren, ekj sach daut fuaz, daut wia waut aundret. Wan de Spenna es un sajcht, du kaust irjent waut doonen, waut du west. Oba Jesus es väl to relijees. Dän sien Nomen saust du nich brucken. Sajcht, ekj jleew aun dän Heiljen Jeist un ekj jleew aun Gott. Oba Jesus sien Nomen, sajcht hee, daut es mie sea onjemaklich. Dän saust du nich brucken. Na, waut wia dan? Na, waut kjemt hia? Oba dee huckt dan en de living room bie, un ekj jinkj bloos dicht bie dän, un ekj, dee gaunz dicht bie dän. Dan säd ekj, Jesus es aules, waut ekj hab. Un ekj säd, bloos Jesus, Jesus. Ekj säd, daut es nich Jesus. Ekj säd, Tiet, dan eefach Jesus, Jesus. Un dee wull doa äwa krupen, sikj doa hinja bie de Benkj vestäakjen. Oba wan de beese Jeist am veleet, dan sajcht hee, von dän Jesus, waut du vetalst, saust du noch aundasch fa aundre Menschen von vetalen. Sajcht hee, nu kaun ekj dän Nomen uk aul sajen. Ekj säd, kjeen Wunda. Hab jie mol äwa jedocht, daut de Soton haft uk een, wie saj, Dreeeenichkjeit Gottes? Hab jie mol äwa jedocht, de Soton haft uk een Dreeeenjet Rikj? De Soton haft uk een dreeeenjet Rikj. Hab jie mol äwa jedocht? Dee haft faulsche Profeeten, dee haft faulsche Liera un dee haft dän Antichrist. Soton kjikjt, waut Gott haft, oba dee haft rein aules bloos Kopies jemoakt. Dee haud kjeen werkjlichet. Von rein aules, waut Gott haud, doa muak hee sikj Kopies von. Un nu schauft hee met daut. Haft äwen faulsche Wunda. Un wie sajen, Soton kaun nich Wunda doonen. Waut passieet, Farao? Moses sien Stock de Haunt schmeet, wia eene groote Schlang. Waut passieet, wan Farao siene Deena äa Stock de Haunt schmeeten? Doa wia een Wunda, bloos wia aules kjliene Schlankjes, eene groote, veleicht kjliene Lopp. Soton haft sien ieejnet Trick, woo hee bennen schauft, daut sent rein aules Copies, daut es nuscht waut werkjlich, daut es aules jestolen. Un de Bibel sajcht, daut wie sellen beese Jeista ut Menschen rutdriewen, nich ut de Loft. Wie sent om aundre Kjoakjen romjefoaren, hauden jesaulft un beese Jeista doa fuat jeschekjt ut de Loft, soo aus wan wie nich kluak wieren. Hia steit von, wie sellen beese Jeista ut de Loft rut, de Bibel sajcht, wie sellen ut Menschen rut, dan woaren de Menschen woaren veendat. Oba wie kjennen emma mea seenen, woo jewaultich de Fient schauft, daut du nich bäden saust un waut ekj nich bäden saul. Dan sent wie en sien Rikj bennen, opp siene Diestanis. Dan mott hee trigj moven, wan du nich bäden. Waut hab wie äwen aul Daniel seenen. Un Jebäd woat Sind ut dän Läwen rutschuwen. Wan wie woaren em Jebäd sennen. Un de Mensch wort soo onjemaklich to Daniel siene Tiet, dee muak auf, daut hee nich bäden kunn. Daniel jeef doa nuscht aun rom, hee bäd aundasch. Krakjt endoont waut Menschen säden. Waut blift bestonen? Krakjt waut Daniel deed. Un krakjt soo waut en mien Läwen uk. Wan wie hia kjikjen, disen Aufschnitt, waut Paulus ons lieet, wie sellen bäden, wua wie nich Nä nämen von Auntwuat. Hast du mol äwa jedocht? Daut du sust nich Nä nämen von Auntwuat, wan du jebät hast? Wie weet daut, de Fient un Gott räden beid to ons. Un wan du waut jebät hast, de Fient woat emma schreien, nä, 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 woat never waut doonen, woat never waut doonen, du jleefst die daut bloos, du jleefst die daut bloos. Dän Auntwuat sell wie never nämen. Wie sellen never nämen Nä von Auntwuat. Wan Gott daut vesproaken haft, dan es daut Jo un Amen. Un wan daut vondoag nich passieet, dan ekj woa morjen noch wada doavon räden to Gott. Un ekj woa äwamorjen noch wada to Gott doavon räden. Ekj hab, un wan ekj doa 4 un 5 Joa mott to Gott von räden, ekj woa to Gott von räden, bat doa woat waut passieren. Haft von junt mol irjentwäa jebät, bat doa waut passieet? Ekj jleew, wie wudden aula kjennen Dinja sajen, wie haben jebät, bat Dinja sent passieet. Some von ons sent Dinja em Läwen bennen, waut wie dochten, daut nu, wie wisten, waut emma schlajcht gonen haud. Oba wan du nich Jo sajchst to daut, kjemst du doa rut. Oba wan ekj ieescht Jo saj to daut, dan bliew ekj doa bennen hocken. Een Jebäd, waut drinjent es. Wie läsen ieescht 2. Timotäus, daut kjemt vea Wäakj, Kapitel 2, waut sajcht, waut ekj nu haben well, daut jie drinjent bäden woaren. Wie woaren iernstlich un daut wie woaren drinjent bäden. Wan een Jebäd woat emma Sind aunjriepen. Un wan du nich bäden woascht, de Sind woat daut Jebäd aunjriepen. Dan woat daut Jebäd opphieren. Because daut ieeschte Dinkj, waut de Sind es, krakjt soo aus waut ekj ieescht säd, daut Jung haud jesajcht, wan hee jesindicht haud, dan wudd hee dän Dach nich bäden. Daut ieeschte Dinkj, waut de Sind aunjript, es dien Jebäd. Un Jesaja sajcht Gott, hee sajcht: "Come reason with me. Let's talk about it." Wan ekj jesindicht hab, dan ieescht mol saul ekj no mien secret place rannen. No Help froagen. Ooda daut es gaunz, gaunz natural, daut wie ons dan gonen vestäakjen. Daut haben Menschen noch doa, von, jo, hey, doa, daut doonen wie dan noch mol vondoag. Oba daut es nich rajcht. Wie sellen doa nich sennen. Ekj laus een Buak, daut sajcht: "A sinning man will stop praying." Wan du blifst en Sind läwen, dan woascht du opphieren met bäden. Oba wan du woascht bestendich bliewen aum Bäden, dan woascht du opphieren met sindjen. Woo foaken hab wie jesajcht: "Ekj hab soo un soo lang fa daut un daut jebät, daut halpt je nuscht. Dan jäw ekj opp." Krakjt dan, wan ekj oppjäw, dan saj ekj: "Hia, beesa Fient, nu es dien Turn, nu kaust du." Wie sellen never, niemols oppjäwen. Ekj jleew, wie sellen, daut es huach Tiet, daut wie woaren mea un mea lieren von Jebädsläwen. Woo wichtich een Jebädsläwen es. Martin Luther säd: "Man, Hee wort soo drock. Ieescht wan hee nu eene Stund Dach jebät haud, sajcht hee, von hee wort soo drock, daut hee must weens 3 Stunden bäden, om daut aula jedonen to kjrieen, waut to doonen fält. Nu, onse Uagen hieet daut oschlich, nich soo? Oba wan ekj jehuarsom sie, ekj go bäden, wan de Jeist mie aunmont. Opp eemol de Oabeit, daut schwätzt sikj meistens von selfst jeworden. Hee haft daut irjentwäa jefungen? Daut ieeschte Tiet nämen toom bäden, un daut sitt soo schwierich derch dän Dach, dan kjemt opp eemol, dan hast du halt noch nuscht jedonen, dan sitt opp eemol, sitt daut goanich mea schwierich. Ekj sach latst eemol een Video, un daut es mau bloos een Video. Oba doa kjeem een Jet jefloagen, hia es opp Ieed een Mensch, un daut sitt, dee Jet, dee woat sikj krakjt doa soo opp dän Mensch saten. Ekj weet nich, wäa daut jeseenen haft von junt. Un dis Mensch, dee steit hia bie ons, es angstlos, un de Jet es bedossen. Catcht dän bloos een kjlienet Jetje. Hia sitt een grooten Jet. Diene Trubbels un dien Dach sitt veleicht, es daut groote Jet, waut die unjaflieejen woat. Oba wan wie schon em Jebäd sent, daut no Gott jebrocht haben, opp eemol haben wie veleicht uk bloos een kjlienet Jetje. Un waut wie never jelieet sent, 'cause wan eejentlich, haft mol irjentwäa dän Movie jeseenen, Prayer Room? War Room, jo. Haft dän mol wäa jeseenen? Wäa haft eene Stow? Ekj saj nich, daut wie sellen soo bäden, aus waut de oole Fru deed, oba wäa haft eene Stow, wua ekj go bennen miene Bibel aula derchfeeten? Waut passieet doa aules bennen? Ekj haud dan noch meist fuaz eene Bedochung, ekj Chips un Soda bennen. Krakjt aus de aundre Maun jedonen haud. Wiels du 3 Stunden bennen hockst, saj et een oolen Wuat, wan du nich weetst, waut du deist. Oba wan eena ieescht met Gott Jemeenschoft haft, eemol haft eena 5 un 6 Stunden bennen jehocken un es nich mol enjeworden. Doa kaun väl von diene Probleme kjennen doa bennen jefixt woaren. Un väle Dinja fa diene Famielje kjennen doa bennen jebuaren woaren. Väle Dinja fa de Kjoakj kjennen doa bennen jebuaren woaren. Oba woo foaken doo wie nich rein fuaz, wan wie doa rutgonen, dan jäw wie een miscarriage, daut waut doa bennen jebuaren es. Du hast eene Mame. Wan du hast nich dän latsten Push jejäft fa dien Kjint, waut to Welt kjemt, dan wia daut Kjint aul längst doot. You kept pushing, bat daut Kjint to Welt wia, gaunz. Krakjt soo sellen onse Jebäda drinjent sennen, bat daut passieet, wua wie fa jebät haben. Un een Dinkj mott wie weeten, 2. Chronika 7, Varsch 14 sajcht: "Mien Volkj, waut sikj no mienen Nomen jenant woat, wan dee sikj deemootjen woaren, dee woaren no mie sieekjen, dee woaren Buße doonen, dan woa ekj äare Sinden vejäwen. Un äa Launt heelen." Äa Launt heelen. Gott luat nich no Justin Trudeau, daut Kanada woat jeheelt woaren. Gott luat no die un no mie, daut wie woaren onse Kjneeen nich to schod sennen toom bäden, daut daut Launt kaun jeheelt woaren. Un Jebäd, daut saul dien Fleesch aunjriepen. Prayer attacks the flesh. Mien Fleesch, daut well gonen von haben, mien Fleesch well gonen dit doonen, mien Fleesch well gonen daut doonen. Oba Paulus sajcht to Reema: "Läft nich soo aus daut Fleesch daut velangt, oba läft soo aus de Jeist daut well haben." Wan du bäden deist, daut deit dien Fleesch aunjriepen. Freit dien Fleesch sikj aul, wan du weetst, du woascht en dien prayer closet aungonen? Freit dien Fleesch sikj aul, to waut doa bennen passieren woat? Mien Fleesch woat doa foaken bennen jekjriezicht. Ekj saj nich foaken jenuach, oba daut saul. Un jo, oba ekj feel mie nu nich to bäden. Eent Dach feel wie ons to bäden un dän näakjsten Dach feel wie ons nich to bäden. Wanea sell wie bäden? Beid Doag. Bäd, wan du die no feelst, un bäd, wan du die nich no feelst. Daut sell wie beid bäden. Wie sellen nich no onse Jefeelen horchen. And prayer attacks bad circumstances. Hast du mol irjentwäa en eene sea bad circumstance jewast, jebenen? Ooda wiels wie dochten, wie wieren? Prayer attacks that. Waut emma dien circumstance es jewast, wua du dan nich bäden deist, dan woat de circumstance dien jeistlichet Läwen attacken. Oba wua du bäden deist, du woascht du de circumstances attacken. De Omstend en mien Läwen. Ekj haud emma gaunz kloa, mien Läwen wudd bloos Läwenstiet besäten gonen. Ekj haud noch hia aum Wajch en Steinbach wia. Veleicht een Joa, een bät mea trigj, de kjliene witte Koa. Ekj säd, eensom wia un denkj, ekj wull jo sajen, daut es daut emma waut sennen. Dan säd Jesus, wan hee nich emma opp de hinjaschte Sett brukt, dan wudd daut uk nich soo eensom sennen. Ekj hilt krakjt doa stell, ekj dreid de Schullren opp. De Buss doafäa, ekj säd to Jesus, du doascht never mea opp de hinjaschte Sett. Un ekj mott junt bloos sajen, mien Läwen es nich mea eensom jewast von dan. Läwen met Jesus toop es een Vejniejen. Jesus bäd dreemol em Goaden, un wan sien Jebäd nich erhieet wia, hee hieed nich opp. Sien Jebäd wort nich erhieet, soo aus hee wull, oba doa wort een Enjel jeschekjt, om to stoakjen. Wan dien Jebäd nich woat soo utdreien aus waut du west, oba dan motst du bloos weeten, daut Gott haft dien Enjel jeschekjt. Dee woat die stoakjen, daut woat noch, de outcome opp daut aundre Enj woat noch krakjt daut sennen, waut Gott die säd, waut daut woat sennen. Wan daut nu nich soo sitt. And prayer attacks passivity. Daut waut ekj nich wudd, nich wudd es. Väle Menschen sajen, okay, ekj hab aul lang väl jebäden, Gott woat sikj doa mau weeten, bla, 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 God is sovereign un hee deit anyway aules waut hee well. Gott haft die un mie jesajcht, daut wie sellen woaken un bäden. Wie sellen nich passive woaren. Wie sellen nich bloos denkjen, oh, daut woat woll woaren. Daut es diene un miene Oppgow to bäden. Un ekj woa gaunz nau, daut daut Mensch, daut woat ons Läwen veendren. Wan wie dit practicen woaren, daut woat ons Läwen veendren. Ekj kaun bloos soo sea seenen, woo wiet ekj sie buta dit Strekj jekomen von bäden. Wan wie ieescht, wan wie Vefoljunk hauden, dan wort ons daut never jenuach, waut wie bäden wudden. Opp eemol woaren Dinja nich mea soo schwoa gonen, oba opp eemol, irjentwäa säd latst, een Prädja haud, irjentwäa haud dän Prädja jesajcht, hee wist nich, wuarom de Kjoakj soo schlaup jeworden wia. Dan haud de Prädja jesajcht, hee haud sien Jebädsbuak vebeiselt. Dan haud hee de Fru jesajcht, waut finj? Dan haud hee, waut haud de Prädja jesajcht? Daut de Jebädsbuak wia de Kjoakj un de Kjoakj bäd nich mea. Un ekj kaun daut seenen, waut passieed, wan Covid kjeem? De Kjoakj, waut Intercessors hauden, wudden dee haud jemoakt? Du, ekj hab de latste dree Wäakj sea hab ekj doaräwa jedocht, waut passieet dan? Wan wie wieren de Menschen jewast, waut jebät hauden, dan wudden aundasch utjedreit, hast du nu daut. Kjoakj, du, wan de Kjoakj aula wieren jebädsvoll jewast, dee hauden jebät, soo aus de Bibel sajcht, doa wia nich eene Kjoakj toojegonen. De Government wudd sea aufjebackt haben. Gott luat no die un no mie, dee luat nich no däm Government. Un mien Jebäd es bloos, wie woaren eene Erwakjunk en mien ieejnet Läwen haben. Wan ekj woa bloos fa mie, wan ekj hab aunjefongen een aundret Jebädsläwen to fieren. Du, ekj hab eene Erwakjunk aun mie selfst. Wua ekj aun mie selfst saj, hey, wua oajch wia ekj? Un wua wie kjennen oppläwen. De Moment du hia opphieescht to bäden fa diene Kjinja, dan äwajefst du dän beesen Fient. Nich aun dien Jeist, aun dien Besennen deist du daut nich. Oba aum Jeistlichen jo. Aus du daut jleefst ooda nich. Wie sellen emma bäden fa onse Kjinja. Nich bloos fa onse Kjinja, fa onse Kjoakj un fa onse Metmenschen. Un woo bäd wie fa Menschen, waut wie nuscht von Gott wellen weeten? Daut es, waut hia steit. Wie kjennen bäden, Gott, schekj, lot Enjel loos, schekj Enjel doahan. Waut Enjel woaren dit protecten. Un Gott, ekj bäd fa, doa woaren Menschen en dien Läwen nenkomen, waut jeistlich sent, waut woaren jeistliche Speis aunbrinjen. Un jie fuaren no Paraguay un jie feelen soo, wie Menschen jeworden. Like, jie vetalen Menschen von Jesus, dee wudden daut probably nich aunjenomen, wan aundre daut hauden, waut jie hauden. Un daut wie woaren doafäa bäden. Hey, dis Mensch, dis haft sikj toojeschloten fa mie. Oba Gott, du weetst noch emma, de Heilje Jeist, dee kaun de Menschen aunschekjen, dee woaren somebody träfen. Un wie bliewen, wie standen in de gap, wie bliewen en de Enstonen fa dee. Krakjt soo uk fa onse Kjinja, wan daut see sitten, dee läwen von dee lang nich soo aus ekj wensch. Oba daut du, ekj darf nich opphieren met bäden. Daut wie woaren enstonen. Daut du die woascht Schreftstäden finjen, wua du bowen stonen kaust. Ekj jäw nich opp. Wan jie waut haben, doa schrift, Efeesa 4:13, aus ekj vemag, ekj kaun aules derch däm, dee waut mie majchtich moakt, Christus. Markus Kapitel 11, ekj kaun Boajen moven, wan ekj Gloowen hab. Markus 11:23. Johanes 10:10 sajcht, de Fient es jekomen toom stälen, doot to moaken un auftowoaren. Oba Jesus kjeem to Läwen brinjen, waut wie soo eewjet Läwen haben. 1. Petrus 2:24, waut sajcht, derch Jesus siene Wunden wia wie aul jeheelt. Psalm 103 jeft eene Vespräakjunk, daut Jesus woat komen, dee woat aule Krankheiten un aule Lieden heelen. Psalm 91 sajcht, wie kjennen unja dän Schirm vom Aulahechsten stonen, wua de beese Fient siene Fiela nich woat derchscheeten kjennen. Lukas Kapitel 10, Varsch 19 sajcht Jesus: "Ekj hab junt Macht jejäft, äwa dän beesen Fient siene Krauft to stonen." Soo, de beese Fient es emma kjlanda aus diene Schooss, woascht du nich kjennen bowen stonen. Wie wia soo opp un wie dochten, de beese Fient wia een groota, rietenda Leiw, un fa däm must wie grulich soo Angst haben. De Bibel lieet krakjt aundasch, de Fient saul Angst haben fa die. Wan du zemorjes oppsteist un diene Feet ut dän Bad komen, de Fient saul flautren. Wiels nu wada, nä, nu kjemt somebody wada om Trubbel to moaken. Matäus 10, Varsch 1 un 8, sajcht, Jesus wält siene Jinja, hee jeft an Macht, beese Jeista uttodriewen, Kranke to heelen. Aul daut es en Markus Kapitel 16, Varsch 16, doa sajcht et, dise Dinja woaren dee foljen, waut mie jleewen. Dee woaren, en mienen Nomen woaren dee beese Jeista utdriewen. En mienen Nomen woaren dee en aundre Tungen räden, waut emma. Oba dise Vespräakjungen sent diene. Wan du nich weetst, ekj hab aul soo lang fa jebät un jesajcht: "Jesus, waut dise Vespräakjungen, dee näm ekj aun. Un hia bliew ekj bowen stonen, daut woat waut doonen." Oba jo, dan kjemt de Fient un sajcht: "Kaust du irjentwaut seenen? Ekj bruck noch nich seenen toom jleewen." Jesus sajcht: "Seelich sent dee, waut jleewen, oba nich seenen." Soo, wan de Bibel daut sajcht, daut es fa mie, ekj näm daut aun. Un doa sto ekj bloos bowen. Un waut daut to seenen es ooda nich, doa sto ekj aundasch bowen. Amen.